Itban bin Malik. Itban bin Malik ini kawan rapat Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga hubungannya dengan Sayyidina Umar bin Khattab sampai kepada peringkat buat kerjasama. Kalau hari ini Umar bin Khattab mendengar majlis ilmu bersama dengan Rasulullah, Utban bin Malik pergi cari kerja. Esok giliran Utban bin Malik mendengarkan, Sayyidina Umar pergi kerja. Lepas itu mereka tukar apa yang ilmu yang mereka dapat daripada Rasulullah diceritakan. Kalau giliran Sayyidina Umar yang hadir, Utban bin Malik balik kerja, diceritakan apa didengar daripada Rasulullah. Kalau giliran Utban bin Malik yang hadir, Sayyidina Umar pergi kerja, bila mana balik diberitahukan apa didengar daripada Rasulullah. yakni mereka sampai sedemikian, tak ada sebab untuk tidak mencari ilmu, tak ada sebab karena kesibukan tak cari ilmu, sampai tukar shift untuk bekerja dan akan dikongsi sama ilmunya dan manfaat rezeki yang didapat, demi untuk tidak mahu terlepas peluang mendapatkan ilmu daripada Nabi Muhammad SAW. Sehingga satu hari ketika tiba giliran Itban bin Malik hadir majelis ilmu bersama dengan Rasulullah, Sayyidina Umar pergi kerja. Maka Itban bin Malik waktu itu datang ke rumah Sayyidina Umar dan ketuk pintu dengan kuat. Kata Sayyidina Umar bin Khattab membuka pintu dalam keadaan terkejut dengan ketukan yang begitu dahsyat. Kata Itban bin Malik mengatakan, satu perkara besar sudah terjadi kepada Rasulullah. Rasulullah bermasalah dengan ahli keluarganya, yakni ada masalah dengan rumah tangganya. Maka Sayyidina Umar bin Khattab bertanya, adakah Rasulullah ceraikan istrinya? Kata Itban bin Malik mengatakan, saya tak tahu. Sayyidina Umar terus keluar daripada rumahnya, pergi ke rumah Hafsah, putrinya. Didapati putrinya sedang menangis. Ini mesti Rasulullah masalah dengan Siti Hafsah. Siti Hafsah adalah putri kepada Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Kata Sayyidina Umar, wahai putriku, kamu jangan mengganggu Rasulullah, jangan menuntut apa-apa daripada Rasulullah. Kalaupun Rasulullah memberikan kasih sayang dan cintanya yang lebih kepada orang lain, kamu jangan cemburu. Yang dimaksudkan adalah kalau Nabi memberikan perhatian lebih kepada Siti Aisyah, kamu jangan cemburu, sebab Sayyidina Umar tahu kalau Nabi amat sayangkan kepada Siti Aisyah. Maka Siti Hafsah ditanya, adakah kamu diceraikan oleh Rasulullah? Siti Hafsah pun mengatakan, saya tak tahu. Makin gelisah Sayyidina Umar bin Khattab, dia pergi ke rumah Rasulullah. Tengok bagaimana Sayyidina Umar bin Khattab ketika mendengar satu berita, dia tak terima bulat-bulat macam kita zaman kita sekarang. Terima saja SMS, WhatsApp, terus forward kepada 100 grup, hantar terus. Ambillah ibrah daripada Sayyidina Umar sikit. Hidup di zaman Nabi SAW, jumpa dengan orangnya. Kita terima tak tahu siapa yang hantar, Allahu a'lam. Kot mungkin syarikat yang hantar, Allahu a'lam bagaimana dihantar juga. So kita termasuk daripada membantu menyebarkan maklumat yang tidak jelas. Jangan gairah sangat. Al-ajalatu minasyaitan, tergesa-gesa sifat syaitan. Wa ta'anni minar rahman, perlahan-lahan, tidak gopoh, sifat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar dengar itu berita, tanya dulu kepada Hafsah. Tanya Itban bin Malik, tanya Itban bin Malik, Allah tak tahu. Ya, ini bermakna tak mau untuk memberikan komentar apa-apa yang dia memang tak tahu. Tapi dengar ada masalah, datang kepada Hafsah, ditanya, dah cerai? Kata Siti Hafsah mengatakan tak tahu. Datang kepada Rasulullah SAW. Sumbernya, datang jumpa dengan baginda Rasulullah. Waktu itu rumah Nabi dijaga oleh satu orang. Kata Sayyidina Umar minta izin untuk berjumpa dengan Nabi. Orang itu datang dengan Rasulullah, kemudian memberitahukan, ya Rasulullah, Sayyidina Umar berada depan pintu untuk berjumpa. Nabi diam. Orang itu pun tak berani mengulang balik, sebab dia dah tahu Nabi dengar apa yang disampaikan oleh penjaga itu. Nabi diam, maka dia pun pergi.
mengatakan kepada Sayyidina Umar, aku dah bagi tahu kepada Nabi. Nabi diam. Sayyidina Umar duduk dalam keadaan gelisah. Bangkit balik, bagi tahu sekali lagi. Tidak putus asa untuk mendapatkan sumber informasi. Bukan fudul, bukan nak campur tangan dalam benda yang dia tak terlibat. Tidak, nak memastikan berita supaya tidak ada perkara yang diekspos di tengah-tengah masyarakat tanpa ada kebenarannya. Nak memastikan berita itu benar atau tidak. Dan tengok nanti apa kata Sayyidina Umar setelah mendengarkan berita itu. Duduk. Kali yang kedua datang kepada pengawal penjaga rumah Nabi, bagi tahu Umar bin Khattab nak jumpa. Orang itu pun balik, bagi tahu kepada Rasulullah. Umar bin Khattab depan pintu. Nabi diam. Keluar balik orang itu bagi tahu. Aku dah bagi tahu, Nabi diam. Makin gelisah Sayyidina Umar. Duduk sekejap, lepas itu bangkit balik, bagi tahu Umar bin Khattab nak jumpa. 3 kali orang itu bagi tahu kepada Nabi, Nabi diam. Orang itu pun bagi tahu kepada Sayyidina Umar, aku dah bagi tahu kepada Nabi, Nabi diam. Maka Sayyidina Umar pergi. Ketika Sayyidina Umar pergi, pembantu itu dipanggil oleh Rasulullah, suruh panggil Sayyidina Umar. Dan didapati Nabi berbaring di sebuah halaman rumahnya. Dalam keadaan bumbung rumah itu masih terik panas matahari masuk. Dan beliau berbaring tanpa beralaskan baju, yakni tak ada baju. Nampak ketulan keringat itu membasahi badannya karena matahari, bukan ekor, matahari. Dan itu tidur di tanah Nabi SAW. Tak ada karpet. Aku melihat beliau dalam keadaan sedih. Maka ketika bangkit, nampak Rasulullah Sayyidina Umar masuk. Pertama disoal oleh Sayyidina Umar, adakah engkau menceraikan istri-istrimu? Nabi mengatakan tidak. Terus dia berteriak keluar, Nabi tidak ceraikan istrinya. Untuk apa? Saya rasa kata-kata itu untuk mengajarkan kepada kita untuk tidak cepat memberi ketahukan berita yang tak jelas. Ditutup dulu oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Nabi tak ceraikan, hati-hati jangan sebarkan maklumat yang tidak betul. Faham tuh, zaman kita sekarang Allah takut kita. Orang tak bertanggung jawab apa yang disebarkan itu mengundang fitnah atau tidak. Andai tak ada smartphone itu, ada yang manual macam dulu, kurang fitnah. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan setelah melihat Rasulullah SAW dalam keadaan sedih, kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, aku tadi datang pergi ke tempat Hafsah dan aku tegur kepada dia. Tengok bapak mertua. Menegur kepada Hafsah. Aku bilang, aku bagi tahu kepada dia, jangan menuntut apa-apa daripada Rasulullah. Kalau Rasulullah memberikan kasih sayang yang lebih kepada orang lain, yang dimaksudkan Siti Aisyah, kamu jangan cemburu. Maka Nabi tersenyum. Sayyidina Umar seronok tengok Nabi tersenyum, dan ini adalah bahagian yang diinginkan oleh Sayyidina Umar untuk menghibur kepada Rasulullah SAW. Kemudian kata Sayyidina Umar pula, nampak Nabi tersenyum, ditambahkan lagi oleh Sayyidina Umar kata-kata yang membuat Nabi tersenyum. Ya Rasulullah, kami di Mekah adalah golongan orang-orang yang mengontrol kepada istri-istri kami, masyarakat Mekah. Tapi ketika kami berhijrah, kami dapati kaum yang dikontrol oleh perempuan, yakni laki-laki di Madinah banyak dikawal oleh perempuan. Maka perempuan-perempuan kami di Mekah yang berhijrah bersama kami ke Madinah belajar dengan orang perempuan Ansar yang mengontrol kepada suaminya, sehingga perempuan-perempuan Mekah ini dah mula berani lawan kepada kepada suaminya. Maka Nabi semakin tersenyum. Bukan nak hiburan disampaikan oleh Sayyidina Umar.
Yang ketiga, Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah, engkau tidur, yakni Nabi kalau waktu itu tidur tanpa beralas dan nampak ketulan keringat Nabi SAW. Kisra dan Kaisar tidur di tempat-tempat yang sedap dan selesa. Engkau adalah Rasulullah, tidur di tempat ini engkau lebih layak untuk mendapatkan yang lebih nikmat berbandingkan mereka. Berubah Nabi. Yang tadi oke, masih. Tapi dalam masalah prinsip mengukur sesuatu dengan keduniaan, di sini Nabi menegur, ya Umar, adakah dalam hal ini masih akan dipertikaikan juga masalah keduniaan, mencari keselesaan dalam hal keduniaan? Tidakkah kamu mahu untuk mereka raja-raja itu di dunia adalah untuk mereka mendapatkan di dunia, tapi bagi kami nanti di akhirat? Diingatkan oleh Nabi tentang bagaimana kenikmatan sebenar di negeri sedang bermasalah.